Chwng Champa Hawar hati ni laharo tabuk thik tongmani gana o kaisa mangpili lama kasulaimani, tamoni borok lama kasukha hinmale nwngjaknai twi kwrwi, nwngjaknai twi mayani bagwi borok lama tini haino haino kasukha. Thangnai salo waini romwi borok lama hamyarino kasulaimani Champa amchaini tong kosong tongnai lukurok Sipai Hawar kamio. Phiyaba tini haino hai kaisa Champa Hawar hati thik sakani laharo main road Khowai to Champa Hawar thangmani lama, je o lamani thai Chongmoni ni tola thik bazar tola drobo tabuk tong kosong tongnai lukurok haino hai twi manyani bagwi borok lama kasulaisaka. Phari chwng tamoni bongni jwngjal tong, o jwngjal no chwng oroni je tong kosong tongnai lukurok je lama kasui tongnai borok bai chwng kok swngwi nainai bongni tamo tamo jwngjal tong. Ani mung Amalesh Debbarma. Nongni jwngjal tamo? Chini jwngjal khe chwng twi chwng maya. Chini sonibar bai roibar chwng twi manya, tini phungo kisa 10 minute sarokha, mane bazabar simi kisa sarok rio, tei sarok yang thango twi. Hwnkhe chwng bare bar BDO thang sao, aphuru khe borok ang thik khlai rwmano, hwnkhe phiya kuno oro samung borok khlai phaiya, twini somosya somadhan pura chwngno permanent khlai rw phaiya, tamni tamni twi sarok ya borok, kun phuru sarogo, 10 tarikh sarogo, tei sarik bo kuno sarok ya borok, 7ta o sarna kok tongmani borok 7ta o sarok ya, sarik ni bo borok tei 3ta ba 4ta sarna kok sarok ya borok, kuno time kwrwi borok time table, sarmani time table kwrwi. Hwnkhe chwng bare bare engineer rok phone khaio, tabuk sawan mani borok kuno kam khlaiya, engineer rok bono kuno samung borok thik khlai rwmaya, samung khlai rwmaya, aboni bagwi chwng tini oro rasta rok khlaiya nangkha. Hwnkhe norokni thangnai salo bo norok thik o lama no lama agi o kasomani wngkha. Aphuru norokno kok dari kha je lama no abo twi norokno kaham khe rwnai clear khe norokno kok dari kha. BDO sir chwngno kok rikha borok, iko proof naidi, borok kok rikha chwngno application khe siklang di sao. Hwnkhe somosya somadhan khlai nok ta wana din sao. Hwnkhe phone rasta o khlai sao, phone khaini sao, phone khaibo borok phone samung chwngno khwnangya. Borok somosya somadhan khlai riya, aboni bagwi chwng rasta o borok khlai nang. Norokni mo tini somadhan jodi kheno oro DWS ni SDO ba oro ni BDO phaiya, hwnkhe norok tini mo ni somadhan no tamo khainai? Chwng yakaya, chwng tini saphung no tongnai, oro SDO, BDO, SDM rok, DM rok phai kok riya, hwnkhe tini bisingo no borok twi no, nijani twi no borok thik khlai rimaya, hwnkhe somosya somadhan khlai rimaya, hwnkhe chwng yakaya, chwng rasta oborok khlai tongnai no. Twi le bo jaga no hai sarok jaga bo. Twi khe iko tola sugo agi block, o tola o, oro hai sarjago. Hwnkhe borok thik moto twi sarok ya. Borok ni staff no chwng bara bono phone khaio. Chwng naidi twi sarok khe rasta bo phainai sawan borok mwnwi mwswngwi laio. Ang bari bono ang aro tabuk bono phone bono hwnkhe borok bisi sak nangjak ya. Sarok bono, sarok bono. Mane nwng saka twi sarok ya khe norok lama oborok khainai hinwi nok samani bisingtwi borok mwnwio. Mwnwio borok. Borok mas mwnwi mwnwi ereng ereng hai wngjago. Mane kaso bono borok kunu jai hai ta. Hwnkhe chwng BDO no aro thango, nini SDO no aro thango, kunu borok sarok bono tabuk no phone khai nai samani kunu wngya, action khlai borok bongni samung. Borok kok khwnari maya, o twi saknai no kok khwnari maya borok. Sarok bo iron mang kuplung, iron khaimang khaimang olo khe thak thango. Twi kaham sas phaiya, phaiya sani no, twi kaham narwk phuru no off wng thango. Hwnkhe o iron twi chwng nwng maya, abo bo saka bongno. Hwnkhe borok thik khai riya. Abo iron ni hoite bo borok bo thik khai riya chwngno. Twi iron khaimang borok twi kaham se nwng maya. Norokni bo tini twi manya hwnkhe twi kaham khe riya hwnkhe norok bo tini sara dino tongnai. Chwng sara dino tongnai, chwng je tini bisingo somosya somadhan khlai riya hwnkhe, kok ri phaiya hwnkhe, SDO, BDO rok phaiya hwnkhe, chwng saphung tong tongnai. Jotono hambai ma rio phaiman bagwi, norok nugwi mana chini oro manwi rokno kisa manwi rok naibai gadi, twi mo hai hwnkhe manwi se hwnkhe chini borok khe bahai khe chwng bansinai. Aboni bisingo twi to daily se phaiya regular khaiwi. Bo tabuk morning o kisa phai thangano 20 minute ba 30 minute. Current thango do, current to thaya, current thango, current thaman pore tisa phasi phaiya. Phasi phaiya, chwng tukumang, tukumang rok nasingwi ma tongo, salsa buphuru twi phaino ni to phaiya. Hwnkhe chwng bahai khe tei choli sinai, abono choli wngwi no chwng office o thangkha. Chwng masa mangnwi khe thaya para, jotono no sawi chwng koijon borok tong, borok pal khai bo thangkha, aphuru khe borok kwrwi nukjak phaiya. Aphuru khe bo tamsa no application ni thangnai chwng no nongmo kam khai rinai sao. Hwnkhe aswk samani pore bo aswk request khaima pore bo tak sono do kuno chwngno update si riya, hwnkhe chwng bahai khe cholinai. Hwnkhe aswkno sabo tai. Norokni mo tini DM, SDM ba DWS ni SDO rok phaiya hwnkhe norokno kuno mani somadhan khai riya hwnkhe norok tini sara din no tongnai na? Tam chwng tini sara din ya, chwng nangkha hwnkhe khwna bo tongnai, daily tongnai, chwng je maya sak. Chwng borok call khai sahoro abo baya borok soyong paithang phaiwi borok chwngno oro kaisa borok bo application riwi chwngno saima kalangnai. Chwng moni dino khai ri phainai tini ba khwna. To chwng bo wngko accept khaio do tini bising khwna bising wng mani ya do somoi nahadi 1-2 din, 1-2-3 din a somoi nahadi aboni bisingo borok mannai. Chwng bo borok bo tini no khai khai tini no abo to possible wngwi maya. Do gosio chwng bo joto nino kaisa problem. Hwnkhe borok khe tang chini problem no waisa phano borok wansugwi nai miya ba bong ayang joto ting khang khe bong no gana o wansuk nai di oro se bongko block. Block bai khimwi thang khe 10 minute si kaya. A jaga se wtwi. Hwnkhe ayang phatar rok khe chwng tam sasinai chini swk block bai oro nai di block tongo tam tam tongo sana thang khe ang aba swk sana muchung ya joto no nugwi tong baio. Abo si o gana o chini twi kwrwi. Nai nai khe bwswk naithotok jaga rok hwnkhe twi se kwrwi. Hwnkhe haksa no batai bwtwi bong tongo. A haksa no khe chwng mas nahaliya, chini si chwng paiya. Chini si chwng paiya. Haksa no khe chwng tei tam sasinai. Chwng buini no bahai khe si cher sinai, chini si chwng cher bo cher bo cher roya. Nini mung khe? Ani mung khe Kaberi Debbarma. Kami hwnkhe? Ang o jaga ni no, ang oro no achaio, oro no. Nilmoni Sardar Para. Chwng joto no o jaga ni. Ni gana o nwng tini kasima tongkha ta? Mane nwng bo nang tongmani jora ba? Nang tongmani jora. Ang tei Onyo elaka ni phano phaikha ta nwng bo? Tamo to bolok ta egwi bwla na? Ani bagwi nwng phaikha toro? Adha ghonta rok moto. Hwnkhe abo jongol thaija thani khe pai chini para khai noi poribar. Twi khe kaham no thang. Boroni rwngmung rok ta. Twi rwngmung iron gwnang ta. Abono nwngwi ma tongkha ta. Tei borok Nini mung khe? Ani mung khe Rajni. Hwnkhe nwng tabuk twini bagwi nwng oro lama kasuma jaga phaikha ta? Khwnaui. Khwna khai phaikha ta. Ang emni tini twi office o hamnai. Twi office o hamnai nwng? Tabuk thanai kok nwng twi office o? Thanani. Thanai. Do hwnkhe hambai do. Bini bagwi aswk oro mungsa dil tongmani rok mungsa rok baksa. Abo ya. Bo kaisa jokhon hapa kaisa bong habo. Mungsa charon di. Bo kaham khe chalok liya. Bo kaham khe chalok liya, bo liya. Kaba norok tei phone bai iron. Ego moti mo mo ai. Ha. Tei phone, tei phone. Bwswk da? Tei khwsa. Mo tei tini nung mo ba. Abo to bwrwi sajak kondo. Chwng tam sanai norok se khaidi abo ba chwng ba nong rok se chwng tam sai manai. Norok je sao chwng ai se na khanai. Ang tamo sao norok je thwi mota sabai maya hwnkhe norok je ani operator thang thang hwnkhe norok change khaidi karon bo ka poncho to tamo operator se bo. Ang noni chairman sijak chithi. O waisa norok kasule phuru. Norok dibang khai aphuru change khaidi ang sika, bidino sika. Ba kai norok change khaidi ta bang sal. Abo change khaidi ta hai. Norok tang kok khana maya song ta abo sai maya sar song. Ha? Nong kok tang khana ya bo ba. Twi sar denga sar ya. Ang to bar bar phone khayo. Engineer no ang joto number tongo call khayo. Gai bo sar ya. Jephru twi nango bor mane phung bai sari sarno koi de ba. Mo chari thaisa se phung dia. Phungo to saro ya, saro bo saro ya. Ang to dos tong ra di. Yang phai de ba. Sar ni aro bo chwng thangka, sara pura supply jari mi tong tong. Nor twi kaham no musing ya, chona saka. Chwng ba phung mung bai bele sui si ma ja pha di di, samani hingka abo ka video mono yo. Hi hi ta mani abo sui di mana. Hingka bui sui ri ke ko twi phai ma ri di saka tang bo. Abo ka ha ha ka si mono yo. Watwi twi no choro video phai khe tini. Watwi twi le kanda phai. Watwi, watwi je bai to mai se ma bo ya. Phai di cha. Ha? Ka power. Are, ono bungo yemon bagwi ye, ono jodi, mone auto ba jodi sono song yang kai. Oro bung song ya. A change khaina khaya bo chini yago ya, abo borok se official ni kam, borok khai to, chwng aswk thana nangya, chwng twi nango, plus chwng twi nango. Chwng khai maya. Ponchayat tamo bono chwng khai maya. Ponchayat tamo brother, ponchayat je select khayo bono habu. Abo chwng check khai maya. O jaga ni jaga nai thangkha. Hello. Bukhuk bai mano, bukhuk bai mano. Bwtwi mang sai thango, bare bano. Ang wai bwswk hai khe sai thango ba. Wai bwswk saka, wai bwswk saka, bwtwi hai khe saka do. Chwng bo tin bar. Nok twi maya khe se, twi maya khe se, norok lama kasulai di. Reject khaijagwi se oi bus wng thangkha, abo da tei reject khaijak, sabo reject khaijak tongsa. Niyom kanun ni system tongo, nok application ridi mas. Bongra haiya, bongra pipeline tongo. Kokha sudo abo sapai thwi mote maya borok dukho. Asa bari borokni. Tai borok tabuk jodi ani operator rok suru tongya, kai change khaya, change khaya. Kai change khaya ba. Gram ni no song ni ma ba. Nongni chairman no ang sidi sijak. Mister mo phone action naya. Tang phane mang sala do. Nongni demand ang nana bagwi no accordingly ang action nang kha sika. Nongni response ang tang phane ba. Chwng le aphuru bido e thang malaiye. Iri sinai nong nong hinwi uro jaga nai phima. O khatung khaja ta. Sono ri. Hingke chwng bo, mane borok salai no phaikhe na hingke chwng bo khatung khaja. Kwswk kwrwi kha o kok. Kainani jaga bai yong. Nilmoni Sodar Para. Nilmoni Sodar Para. Nilmoni na. Nilmoni Sodar Para. Hingke bandari hinwi rikha, bandari to manjak se. Ha phaino pa. Oro ta. Jaga, jaga porjonto phunukha. House of sala. House of. Oh, Hemanta, Hemanta Debbarma. Hemanta sabba tangai bunno ko. An baba. Tangai, tangai bunno ko sari. Tangai ke sing jaga aro simano. Jaga aro joto naran sokoi ate. Ang kong kok re an borok khanai phainai. Jaga suitable or makai jangai. Acha, acha. Jesa musiliya. Oh, jesa subida aro. Lama gana khe je. Chini 18 no, 18 no. Mane twi ni bagwi bobo hai somadan wngkha, nwng oro tabuk DWS ni SDO wngwi oro sopaima bai. Actually oro to supply to borok thik mane man tongo no, tongkhai borokni je sama to kok tikhai borok thik mote somoi mote wngkha twi rijak ya hinwi borok kok salaio. Hwnkhe tei jephuru choli tongphuru jora rogo 10 minute pore current thang paikha hwnkhe tei waisa twi sarojak hinwi sao. Hwnkhe tabuk khai borok je demand khaiya je abo je permanent solution hwnkhe je jephuru current kwrwi je khe borok technical fault jephuru wng tongkha hwnkhe borok kaisa songbo kaisa demand khaikha. Abo chwng jasa khe amoni special basis chwng kaisa rinai bongno. Sir, buphuruni bisingo abo hai rok khlaijaknai? Chwng khwna ani borok rohornai, rohorwi bo site naiphainai, suitable site naiphainai, je jaga feasible, ah jaga karijaknai bo. Tai kunu somosya kwrwi bwla na sir? Tai kunu somosya kwrwi. Sudu borokno tabuk machine kwtal kairi khe keno wngo. Borok tongno to tin to man tongo no, borok kaisa somoi mote maya hasilo. Hingke tei somoi mote maya bolte tei borokni oro iron kwchak kwchak thaising twi bo nukha, hingke abo hai rok hinwi sao ta. Abo to ani o RP already maintenance kam choli tongo. Abo koidin moddhe wng thangnai abo. Som khaijak bai no. Hambai sir. Twi mani ya, norle, kisa misa hibi hintu rong ke ari di.